Hallelujah, praise the Lord. Swngchar nono reject khlai mano, swngchar nono sak nangya wngwi mano. Phiyaba sawi mandi, kebo nono o swngcharo logi rwnai kwrwi phano, kebo nono hamjaknai kwrwi phano, khoroksa nono hamjak suknai tongo. Abo tei kebo ya, abo Subrai Jisu Khristo se. Jisu nono belai khe hamjago. Bo nono hamjakmani bagwi bo 2000 bosor swkang nini bagwi cross sakao langma rikha. Bini thwi saklaikha, abo bai nini sumsok nakarjakha. Bini bahan swkakjakha, bini bwsago kwsa charijakha. Abo bai nwng ang sak kaham khe mang tongwi mansitun, bemar kwrwi life tongthok sugwi, khakchang sugwi tongwi mansitun. Aboni bagwi Jisu nini ani bagwi cross sakao bebak samung kaham khlaikha. Hakhe chwng mol brumni bagwi a tongthokmung, a khakchangmungo lenglawi tongwi mansithun. Hallelujah, praise the Lord. Saimandi Jisu nono belai khe hamjago. Amen.